гӀолохъабазда гьоркьоб буго тӀибитӀун пикру, хӀарамаб гьечӀин электронный сигаретилан абун. Бокьараб жоялъул хӀарамлъи хӀарамлъунгутӀи чӀезабизе кканани, шаргӀалъул буго къагӀида: «ما ثبت ضرره ثبتت حرمته». Жиндир зарал чӀезабун батанани, черхалъе зарал букӀин, гьелъул магӀна ккола гъоб хӀарам букӀин чӀараб бугин абун. Гьелъул магӀна ккола гъоб хӀарам бугин абун. Жакъад научный къагӀидаялъги тухтурзабаз киназго чӀезабун буго гьеб насваялъул батӀалъи гьечӀо, сунтӀалъул батӀалъи гьечӀо. Гьел сигаретал электронный ратани, хутӀал кинал ратани батӀалъи гьечӀо, гьелъул зарал буго инсанасе, кутакаб зарал буго гьебги. Гьеб гьелъул магӀна ккола гьеб жо хӀарамаб буго. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار». Инсан бусурбанчи вукӀине кколила, я жиндасан цогидазе зарал гьечӀев, я жиндиего зарал гьечӀев. Ну, цогидазе зарал гьабулареб батила эс. Гьеб сигарет цӀаялъги, хутӀараб гьабиялъги, ну, жиндиего зарал гьабулеб буго, живго жинцаго чӀвалев вуго эс заманалдаса. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «من تردى من جبل فقتل نفسه». Гьев чи дила жив кьурса гъоркье кӀанцӀарав, цинги жинцаго живго чӀвазеха, живго жинцагоги чӀварав, «فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها أبدا». Къиямасеб къоялъ гъов живго жинцаго чӀваралъухъ эсие букӀине бугеб гӀазаб, гьав живго жинцаго чӀварав киниги, къиямасеб къоялъги кьурса гъоркье рехун, живго жинцаго чӀван, жеги Аллагьас чӀаго гьавун, жеги гъоркье кӀанцӀун, живго жинцаго чӀван, жеги чӀаго гьавун, гьагъадинаб къагӀида кьезе бугила эсие гӀазаб. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца загьруги гьекъон живго жинцаго чӀварав чи, гьесие къиямасеб къоялъ жужахӀалъул гӀазаб букӀине буго гьелдаго релълъараб. Гьесда кодоб букӀине буго загьру. Гьекъезе буго, хвезе буго. ЧӀаго гьавизе буго Аллагьас, нахъеги гьекъезе буго, хвезе буго, гьагъадин абадиялъ. Живго жинцаго чӀварав чи, маххул, цинги бал бугеб бегӀераб жоялъ, нус батаниги, хвалчен, ханжар щиб батаниги, гьесиеги гӀазаб гьебго букӀине бугила. Гьаб жоги ккола живго жинцаго чӀвай. Заманалъ чӀвазе вуго мун. Гьале рехсаращинал жал бокьараз, дуца гьеб жо течӀунани. Гьеб мехалъ гьелда рекъараб гӀазаб къиямасеб къоялъ дуеги гьабизе буго. Хадусебги хӀукму. Гьеб жо ккола, нилъеда лъала кӀиго понятие, кӀиго бичӀчӀи, термин буго нилъер исламалда жаниб. Цояб буго исраф, цояб буго табзир. Исраф абураб жо ккола Аллагьасе гӀибадат гьабулаго, Аллагьасе тӀагӀаталъулъ цо жо гӀорхъолъа ун хӀалтӀизаби. Масалалъе, каки чури буго бихьизабун суннат лъабго нухалъ. Ункъабизе хӀалтӀизаби ккола исраф. Исраф хӀарамаб буго. Аллагьасе гӀибадаталъулъ бугонаниги, табзир ккола боцӀи хвезаби Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде. Гьеб жо хъалияналъе, рехсаращинал жалазе кьураб боцӀи, гьеб жо ккола табзир. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Нужеца табзир гьабугейила, табзир гьабулел чагӀи ругила шайтӀабазул вацал. Къиямасеб къоялъ, диналъул вацал, гьикъизе буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تزول قدما عبد», лагъасул хӀатӀал кьурил гьечӀо къиямасеб къоялъ, цин жинда цӀехечӀого, жиндир гӀумру сундулъ хвезабураб, жинда лъараб гӀелмуда гӀамал кин гьабураб ва жиндир боцӀи кисан щвараб, кибе хвезабураб. Кибе хвезабураб цӀехараб мехалъ щиб жаваб кьезе бугеб? Хъалиян босизе, наркотик босизе, гьелъие жаваб кьелеб Аллагьас цебе.